Hunga, te Senior Master Men ki ngā koroua rā i tēnei wā, kei reira tētahi o ō mātou nei kaikōrero, a Eruera Morgan ki te kōrero tahi me te hunga i toa. Hoeno rā e te iwi, ko ēnei rā ko ngā koroua i toa i roto i tēnei whakataetae kei taku taha ko Whitu Te Ora, hoeno rā e hoa, ā, i pēhea te, te, te whakataetae nei mai noa i te tīmatanga, ā, kāti i toa i a koutou tēnei rei. You know, it was a great race and all of us always come down here and supported Māori TV and this uh, kaupapa here that we have at the National uh, Sprint Champs for 2009. As you see the team behind me, they're all veterans and have been doing this for, year, for years and it's just the love of the sport that we've kept coming back here right till this beautiful age that we're at now. Okay, thank you very much. Hey, it's been a test of endurance, um, some nice turns um, and a bit of speed out of the, uh, the gates. Um, how would you best describe the, the, uh, the race that uh, you guys just completed? Oh, I think it was a great race. I mean, we've been doing this for years and we've quite experienced and everything we practice that before we come here, we just nail it every time that we're here. And if we do make any mistakes, we try to forget about them and carry on through so that there's no worries, we just keep on going right to the end. And as we've done today, we've got gold again. And this is our third gold in the year in this event. Thank you. There you have it, people. Third gold, Taniwha. Ngā mihi noa ki a koutou. Hoeno rā, e te iwi, koinei hoki te tīma o ngā Taniwha. Ka, kāti rā ka huri rawa atu ki a kōrua, Dave, kōrua ko Hoturoa. Tēnā koe Eruera, kei konei hoki te hunga e whakarite ana i a rātou mō tēnei ngā whakataetae. Ā, e te iwi, anei i te otinga, ā, i tuatahi mai a Taniwha Grizzlies Gold 50146 he tere tērā. Tuarua Whakamanu Seniors, tuatoru he tīma anō nō roto o Tāmaki nō tērā karapu o Taniwha, Taniwha MIBs tahi. E te iwi hoki mai anō muri mai i te whakatā, koia nei ko ngā whakataetae waka ama ā-motu hoki mai ka haere tonu ngā whakataetae. Ā, ko ngā wāhine a hea te roa o tēnei reihi, ā, 1,500 mita te roa, Team Kōkiri, he tīma kaha tērā i kite i a rātou i toa i roto i ngā mahi waka hourua, kei te ara tuatahi, Ōkere Open Blue, ka wero anō rātou ki te tīma Team Kōkiri, Wahine kōwhai nō ngā hoihoro o Te Tai Tokerau, Matai Whetū o Toa Waka Ama Club, kaiārahi toa nō tērā tīma nō roto i a Horouta Waka Hoe, Ōkere Open Gold, Hei Matau Paddlers, e rua ngā tīma mai tērā karapu o Hei Matau, Titoki Nāmaka nō Akarana, Voodoo Dolls, he tīma anō nō tērā karapu. Taniwha Waka Ama. Āe, inā te kaha o ēnei wahine i runga i te wai, inā, kātahi anō rātou kua mutu i tō rātou whakataetae mō te waka hourua, engari rā i tēnei wā ko te 100, 1500 mita te tawhiti o tēnei o ngā whakataetae, kei te tū te haki mā i tēnei wā, hei tohu atu ki a rātou kia haramai ki te haki nui i tēnei wā, kia tīmata i tēnei o ngā whakataetae. He. Whakataetae nui whakaharahara tēnei mō te reanga whānui mō ngā wahine, engari rā ko te pātai nui ko wai ka puta tuatahi mai i te timatanga kia eke ki te hurihanga tuatahi. Mā te hurihanga tuatahi anō e kite ko wai ka puta i tēnei o ngā whakataetae. Ana, kei te nuku. Whakamua mai ngā waka ināianei kua tū te haki whero, tatari nei ngā wāhine kia tukuna rātou kia kia whaka, whakataetae, kia pakanga i runga i ngā wai o Karapiro. Āe, kua tīmata tēnei o ngā whakataetae, arā, ko Team Kōkiri nō Kōkiri Taipatu Waka Ama Club. Kua puta kaha mai ēnei wahine i roto i tēnei, kua puta i te tīmatanga, ā, me kī, mā te wā tonu i roto i te 250 mita ka kite Mēnā he pai ō rātou hurihanga, mēnā ka taea e rātou te, te pupuri tonu i tēnei o ngā whakataetae. Ā, e rima ngā hurihanga o tēnei whakataetae. Pai tonu te putanga tuatahi mai o Wahine Kōwhai o Ngā Hoihoro. I ngā tau o mua he kaha tonu a Ngā Hoihoro ki te karawhiu i ēnei wāhanga, ā, kei korā hoki. a ērā wāhine e mōhio whānuiti nei. Titiro, ka titiro nei tātou ki ngā tīma katoa, he maha tonu ngā wāhine e hoe ana i roto i tēnei reihi i te rā nei, kua uru mai ki tēnei taumata mai ngā Senior Masters, ngā Master Women hoki, ā, e kaha tonu nei rātou ki te hoe. I puta kaha tonu mai te rōpū o Wahine Kōwhai nō te rārangi tuatoru, nō roto o ngā hoihoro engari rā i tēnei wā kei, ā, he, kei roto rātou i te hurihanga tuatahi kua puta tuatahi mai te rārangi tuatoru ko te Wahine Kōwhai, ngā hoihoro Outrigger Canoe Club, me te pai o tō rātou hurihanga i roto i te 250 mita. I tino piri tō rātou ama ki te haki i waenganui i tō rātou ara i tere tonu tō rātou putanga mai. Kei te wero atu rātou ki tērā tīma, Team Kōkiri i te ara tuatahi, kī ana rātou, Anei, ahakoa kei te ara tuatoru mātou, whāia mātou, me he hihi ana koe kia eke, anei, whāia mai. Āe, Team Kōkiri nō Kōkiri Taipatu Waka Ama, koia nei tētahi o ngā kapa kei te tino whakapau kaha i te mea ko tēnei rōpū nō roto o ngā hoihoro ko Wahine Kōwhai i huri tuatahi rātou, i puta tuatahi rātou me te mea anō, tērā pea i kihi tō rātou ama i te haki. Āe, arā, ko rātou, kei mua, ahakoa te iti, kei mua rātou, me te mea anō ko tō rātou kaihoe kei te nohonga tuatahi. Ko te āhua nei ko Rose King, ko ia tētehi wahine kua toa i roto i ngā reanga rangatahi i te wiki nei, ā, kei korā ia e ārahi ana i a rātou. Te āhua nei ko tana whaea a Nairi King e noho ana i te nohonga tuatoru hoki, nā kei reira rāua e ārahi ana e whawhai ana kia toa rātou. Āe, inā te tohungatanga o te whānau King i roto i tēnei ngā mahi waka ama ēngari rā, i te 500 mita, ko te rōpū o Wahine Kōwhai tērā kua puta kaha mai i tēnei wā, kei te huri pai tēnei o ngā rōpū, arā ko te kaiurungi he mahi nui tāna, he mahi nui hoki tā Rose King me Nairi King kia huri i te, i te waka kia puta tuatahi mai, ā, kua puta tuatahi mai, engari rā i roto i te rārangi tuatahi ko te rōpū o Team Kōkiri, koia rā te rōpū kua puta tuarua mai, engari he mahi nui tā rātou kia kake, kia eke ki tērā o ngā kapa a Wahine Kōwhai nō roto o ngā hoihoro. Yeah, Wahine Kōwhai doing an excellent job there. They've got some great turns, getting their waka around early. They just managed to probably scrape ahead another half a canoe length uh, ahead of Kōkiri, uh, Team Kōkiri from Kōkiri Taipatu Waka Ama. Uh, they've got a bit of pressure on them now, Kōkiri Taipatu, fastest qualifiers, but the third fastest qualifier out there in lane three is really dealing them a hand and chucking a challenge down on the ground and saying catch us if you can. Yes. Wahine Kōwhai from Ngā Hoihoro are the current leaders at this time. There is two more turns left, oh, three more turns left in this race. This should be a good one. There is a huge gap between lane three and lane one, but coming up into the turn now is lane three, Wahine Kōwhai. They are making it look easy. Yeah, they're smoking it up here coming in for this turn. Coming in for the third turn of this 1500 metre race. Uh, as we said before, they've got a pretty tough team, this Ngā Hoihoro team. Ngā Hoihoro's been around for a long, long time. And uh, they have the benefit of having uh, some world-class paddlers in their team. Rose King, who's been a world uh, junior champion, is sitting in number one. She's leading the way for them. She's got her mum back there, who's also been a world champion in the senior masters division for singles. So, um, you know, there's a bit of experience in there, even though some of them are a bit young. They're tough and they know what's needed to win races, and they're out there in front right now. Yes, they are out there in front right now, but lane two, Okere Open Blue have come out, but we have Wahine Kōwhai from Ngā Hoihoro Outrigger Canoe Club. They are leading it at this time. They are cruising along at this time, but there are two more turns left in this race, and let's see how they go in this next turn. Yeah, that's it. It's not over until those turns are completed safely and cleanly, David. They've got to be in there. And once you're in front, you need to be careful. You can't just sort of throw caution to the wind and just try and do really, really fast turns. You have to do turns that are clean, that are precise, and are not going to get you in a position that you become a, your your final result becomes a disqualification. Ai, Okere Open Blue, nō Hei Matau Paddlers, koia nei i roto i te rārangi tuarua, kei te eke mai rātou i runga i tēnei o ngā whakataetae, engari it is in lane three, it is Wahine Kōwhai from Ngā Hoihoro that are making the second to last turn in this race, and interesting to note, normally you would have number one sticking it in and number two leaning over, but you've got both of them leaning over, and that is a testament to their strength and the strength of the King family. Yeah, we've got a bit of a scrap going on for second place down here in lane 1 and lane 2.